N ten postadu alguns intrivista ki N tinha feitu asi pa arma atualiza, ma sa ta xinti txeu faita mesmu di interaji ku nhos y sertamenti nhos ki ta kunpanha nha prujetu tanbe nhos ten di igual modu. Si sin, nhos dexa na kumentariu pa N fika ta sabe, ok? Es vídiu sa ta ser gravadu en diretu, ten intervenson di pesoas online, ya? Bo pode senpri dexa bu kumentariu, sujestons ki N ta kaba senpri pa risponde, ok? Bo ki sa ta ki sta online ba ta dexa bu kumentariu y ba ta fla di undi ki bu sa ta tekla, ya? Kel-li é Anilton Levy, one love. Xama ken ki ta ser primeru a reaji. Pretão Fernandes, bonsoir, bonsoir Pretão, dja N usa ta fala di Fransa ou algun país ki ta fala fransês, benvenu chez nous. N sa ta flaba ma faze ténpu, txeu ténpu N ka sa ta faze vídius, mas é ki bo N ka krê, pamodi N ta N sta no meiu féria até, é inportanti tanbê pa mi, sénpri, ok. Vamos lá, nhos pode dexa nhos komentáriu, nhos pode faze nhos pergunta, kuriosidadi, nu ta kaba pa dibati li sin. Camilo Spínola, tudu bon? Fixe. Pretão fla ma el sta na Paris. Uau, Paris, ki bon. J'aime Paris. N gosta txeu di Paris. Ya. Nton, pesoal, kal ki é novidadi ô kuzê ki sa ta fladu pa la? Pa li, N ta fla nhos, situason en termu di ténpu sta txeu kalor. Ya, nu sa ta dizeja txuba, má txuba sta mutu skasu. Ténpu sa ta forma, ta da ideia di txuba, mas nada di txuba asin pa garanti un bon azágua. Nu sa ta spera mesmu, ok? Uh, Pretão fla, ki ténpu bu sta ben Paris? Epá, Pretão, Paris N pode bai já, bu sabe, N pode bai já já, es anu N ten ideia di bai pa la, ok? Es anu N ten ideia di bai pa la. Agora, ki dia ainda é un inkognita pa mi, mas ideia é bai. Oi, N kre bai, mas ora di bai ta kusta-m Pamodi N sabe ma bu meste uh, Ani Mendes fla ma sta na Portugal Olá Ani, ser ben-vindu a nos diretu, ok? Ba ta dexa bu komentáriu tanbe Camilo Spino fla, kenha ki ta ser prósimu konvidadu di bu kanal? Epá, prósimu di konvidadu na kanal, ainda N ka tene ninhun pratikamenti Mas kel simana li N ten ki faze un N ka sei si kel simana li ou próxima simana, ok? I nhos ta kaba pa sabe brevimenti é kenha. Kenha ki nhos ta gostaba di ser, pa ser nha konvidadu spesial? Nhos dexa na komentáriu li. Nhos dexa sujestons, komentárius. Jailson fla, bon trabadju manu, bu tene-m orgulhozu. Desdi Finlándia. Uau! La di Finlándia. Nton é inportanti pa mi sabe ma pesoa na Finlándia sa ta sigi-m. Kontinua ta sigi, é senpri motivador, ya. I é mesmu motivanti sabe ma pesoas di otu parti di mundu sa ta odja un kauverdianu li di Kauverdi, ka si mé? I falanu na kriolu, un lingua ki pratikamenti é so nos ki ta fala, es dialetu ki nu sabe si inportansia pa nos di komunikason, ma tanbe nu sabe si difikuldadi na otus parti, né? É ka un lingua txeu faladu na mundu, ma prontu é di nos. Uh, Pretão fla pa la modi ki nhu sta. Pa li sta li, manu, xeiu kalor sima N fla, nu sa ta spera txuba, sta na tenpu di agostu sa ta finda, inda nada di kel txuba pode fla ki ta garanti un bon azagua, nton nu sa ta spera fortimenti mesmu, nu sa ta spera txuba, txuba, nu sa ta spera txuba, txuba. Uh, Ani Mendes, es festa de verão na Tarrafal, modi ki sta? Epá, dja termina un, simana ki finda li termina un festa. Kel simana li 24 ten más un, gosi na Mar di Baxu, e esta fa festa havaiana. Bom, ka sabe si N ta sta la. Ok, mas sa txeu konviti pa N sta na kel festa, N ka sabe inda. Nhas amigus sa ta empolgadu pa bai e, e pratikamenti N pode kaba pa bai tanbe. Ya yo. Katia, olá Katia, tudu bon? Katia Di Nogueira, ou nou? Fixe. Katia, próximo é bo. Ta ser um prazer enorme mesmo. Ya. Ta ser um prazer enorme tene-bu li na kanal. C'est vrai, hein? Ta ser um prazer. Nton pessoal, kal ki é nobidadi pa da-lu la? Kuze ki nhos tene fla? Ok, nhos fla la. Oi, ki ka ta. A sério, Cabo Verde sta calor, yo, calor. Já que anda fazer um direct 20 mil inscritos e não quer fazer. 20 mil inscritos. Yeah. Nka sei mo ki sa tra- mo ki sa ta ser transferência pa la nhos fla-m si sa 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 ser ku bon kualidadi ou não. N tene porta fitxadu, normalmenti internet di la ki ta ben. Fla kualker koisa pesoal. Nhos fla-m kualker koisa. Deus, Deus da-nu txuba. Nes téra séku di gentis dretu, obi es lamentu di fundu di nha petu. Nu kre xinti bu amor más pértu. Deus, da-nu txuba. Alimenta nha povu ku bu agu. Modja txon, kaba ku es konfuzon. Di bo i di grasa, ben kaba ku es disgrasa. Batiza Kabu Verdi ku Estou de bu verdadi. volta! Inda nu sta nun país xeiu di promesa. Ben kubri nha tera di verdi. Kalor, Tenpu pasa, sufrimentu inda mi ta ka pasa. pasa. Es sta Korpu bon bon di di injúria. injustisa. Gota Gota gota, gota, inta alma. Sara sara nos nos tristeza. tristeza. Disperta Disperta nos nosentesa. Dexa-l Poi kóre kóre ladera, ladera, kóre kóre ku ku es es dor, dor. dexa-l Dexa-l txiga txiga na na nos. nos. Poi Poi dixi di dixi di séu séu kel kel ki ki na na téra téra sta sta sukundidu, sukundidu. dexa Dexa sol sol brilha di brilha di dia, dia, dexa lua lua limia limia nos. Bana nos kalor ku Ku bu bu bentu, bentu, mata nos sedi ku ku bu bu agu. agu. Injustisa Injustisa di di mundu faze di mi un pueta, dor di kabuverdianu pa dentu e nhas lagrimas pa fora, i N ta tenta dizabafa na kada trasu di nha kaneta. É nóis! Ya pesoal, sima N sa ta fla, dja dura N ka ta traze kontiúdu li, kontiúdu é kuzas di di repenti N ta N ta N ta faze vídiu i ta fala di asuntus atuais. Pamodi kuzê? N ta splika nhos, nu sta na épuka di veron, épuka di féria. Nton, u ki ta kontise é ki N ten N ten disponibilizadu nha ténpu na otus projetus, na otus kuzas ki ten tomadu mi ténpu di sta li frenti kámara i nen ka sta li montadu, N ka sai nen undi sta, ten ki sta pa li pa la. So ta traze nhos kontiúdu i kuza ki nhos sabe kuantu kuadru ki nu kria li. N ka sa tra sustentabilidadi, isu é mau. You know? Uh... Agora, go, N ten ideia di oitau ativu, uh, si ka for es agostu, ma dipôs di agostu talvês. Acho que na primeira, ok. Ah, ok. Agora, go, kuzê ki N sa ta fla nhos? N ka sabe, agora N ta faze un kiston, gosi mi ki ta faze kiston kuadru na nha kanal ki nhos gosta más, ok? Sabendu ki na nha kanal ten várius kuadru, N kre sabe kal ki nhos gosta más, nhos dexa na kumentáriu asin pa N sabe, nu faze un pikenu inketi pa nu sabe, ok? N kre sabe, nton nhos ki ta djuda-m faze kel inketi li, nhos responde ki kuadrus na nha kanal ki nhos gosta más. Ah, se un kanba li son. Ah, Ani Mendes fla, bu ten ki faze un vídeo bo ku Liliana na dansa afro. Liliana na dansa afro? Kel é ki Liliana. Leandro Capes, é mori Anilton, é mori Leandro, tudo bom? Saudade bo nha mano. Mo ku sta pa la França mo ki sta sta fixe? Txam sabe mané bo ta pa la mané ki França sta ta cool? Dizem la Dam son kartinha pa ka pesa na bo mala Lebam son kartinha. Leandro fla, sta bai skola sa ta soma. Sta bai skola sa ta soma. Ka intendi Leandro. Abo tanbe otu ora bu ta papia uns kusa ki N ka ta ntende. N ka sai si é mi ki é bakan o si é stória ki sta mal kontadu. Aian. Ei, nhas povu, ten kuza ki N ka ta ntende. Ka sabe si é mi ki é bakan o si é stória ki sta mal kontadu. Aian. Ah, ah, ok, dia sa ta kaba. Ah, Liliana e Romila, nha irmã, e ta banja afro, ki ten un kara konta. Kel é novidadi pa mi, sa se novidadi pa moi. Kel-la N ka sabeba, mos. Jura, jura ma ka ta dexa-m Jura ma ka ta larga-m Jura Pessoal, N pergunta nhos kal ki é kuadru na nha kanal ki nhos gosta más Nhos ka sa responde Epá, si nhos ka sabe, nhos fla ma nhos ka sabe, sinplis Ou nton si nhos gosta di tudu, nhos fla. Tim Saqueira, novu son di Apollo G vai bater tipo tempo antigo. Bu sa fla novu ki a sai ou ki sta pa sai? Ah Siqueira, fla la. Bom, si é sai, nton dja el gosi. Smar Paradise. Scroki cubano e americano opening. Carala. Ok, chama uh, novo que vai sair 23. Ok, então se ali curioso para saber qual que é novidade que a Apology está trazendo. Gosto bastante desse trabalho. António Flamengosta é o quadro mais fixe é convidado especial. Obrigado, António, por você estar de convidado especial. Cateia também Flamengo gosta de convidado especial. Yeah, agora sim. Agora a gente sabe que ele gosta mais. Epá, no convidado especial chama de na tua edição que está. Leve, a Nilton Levy. Ok. Uh, convidado especial está na 26, 26 programa, 26 convidados especiais que é só na canal. Certamente eu coi 26, certamente eu poderia uns 6 ou 10, mas 26 eu coi. Então, bah, oi, está mais, está mais artista para conche. Yeah. Sempre bom, que quase não cria vozes e vezes para talentos, você percebe? Não, mas uh, claramente nos próximos tempos então vai abranger para mais áreas, mais pessoas, você entende? Tá acaba bem. Ali não tem pessoas, já, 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 já falo com pessoas de música, ligaram a música, pessoas ligaram a moda, pessoas ligaram a evento, pessoas. Então, ideia também bem abrangir para outros campos, yeah? Pa ka pôr limitadu i mi ka gosta di limita. Ami é un pesoa txeu extrovertida sin i N ka gosta di kria limitis. Mi é txeu da-m ideia N faze, só da-m ideia N faze. I dexa pa manhan é pior kusa pa mi. Pior, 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 pior. Ei nha kabelu dja kria, nhos ba oia primeru vídiu ki N poi es anu, nhos ta odja ma N ivului, nha kabelu dja kria. Nhos ntende? Já já N pode abri nha kanal pode transforma un un blogueirinhas, kes minis di kabelu, ka ten? Mas sta kuazi na ora di fla dja N bai, kabelu ta ntra-l, dja da-m sodadi nhos. António fla, modi ki ta ser konvidadu spesial ku bu irmon? N sta kuriozu ta spera. Opa, brother, inda ben ku lenbra-m. António. Ku nha irmon N ta faze-l, N ten ki faze-l, N ten ki faze-l, N ten ki faze-l, N ten ki faze-l mesmu. Pam pam. Ma sima N fla-u, mi N ten N ten ten ténpu ka ta faze vídiu, N ten ténpu ka ta faze isu, bu sta ntende? Ma N ten ki kumesa i ku nha irmon talvês é é prósimu, ya, talvês é prósimu, bu sta ntende? Pamodi si N ka faze-l li, é sta na Kabu Verdi di féria, já já el ta bai pa Fransa, é ti ki N ba Fransa pa N faze la. Também sa pensa realmente ba pa la, pa Europa, panha alguns artistas pa la. Epa! Uhum. Uhum. Ruben dja entra fla boa noite, boa noite Ruben, seja bem-vindo. Manera sta fixe, mano. Sequeira fla, também gosto bué de Apollo G, mas ultimamente ele tem optado por um registro diferente, não é a mesma cena de antes. Bom, Apollo G é bom, é um artista e, e, e mostra sua versatilidade, que pode adaptar nos diferentes estilos, tanto rap, afro, afrotap, são vários. Assim, é um artista, até até fica limitado, justamente. É que sempre abrange campos e, e, e explora outras áreas, ou, ou, ou géneros. Você entende? E isso é bom, porque torna um artista estático. Você entende? E também traz margem. Bu sa ntende? Ma pronto, Apologia acho que nunca fala dele ainda na canal. Assim, um programa só ele, não tem que me fazer. Ele merece. Ruben fla, bu sta perdido, mo. Ruben, não fala isso. Eu também gosto contigo, não fala isso. E mim, minha primeiro a, a fala isso de mim, você entende? E sabe, mo quem vista nós, era um vídeo por dia, você entende? Cada tem um, um semana para que passa sem, sem vídeo, você entende? Uh, mas Se ma fanhon so na época de verão, época de férias, a mim também não tem direito, mas quando tu tranca fura também, cruxa também tá brinca, cruxa também tá namora. Imagina a mim. Então, yeah, um carro para desleixa e, e, e ter alguns tempo para outros, para, para prazer, você entende? Não sabe, mas, mas, mantém dívida com nós, mas nós acredita, é um tempo curto ki sta ta finda y N ta volta ku más dinamismu y más ideias y N ta kre konta sénpri ku nhos mural y insentivu pa ivolui kada vez más. Dja nu txiga 20 mil inskritus na kanal y 20 mil sigidoris, 20 mil pesoas ki ta akredita na nos prujetu y ki ta suporta isu mésmu di fundu korason. N ta akredita ma pesoas ki ta inskreve ma é pesoas ki kre kunpanha kontiúdu, ba ta I nhos ki ta kunpanha live, ki ta faze komentáriu i ki ta manda mensajens di insentivu, é sénpri gratifikanti pa nos, ta ntende? Nha prujétu na YouTube, ainda finanseramenti, é ka tãu sustentável pa N fla nhos ma é un kuza ki N ta vive del, mas é un kuza ki ta da-m prazer di forma, bu ta ntende? Nton, é un forma di vive, bu sabe? Nton, el ta da-m prazer i prazer el ta da insentivu pa N vive kada bês más. Pa N alkansa kada bês más metas i ultrapasa-s sénpri. Psodi? Ya. I N ta krê konta ku nhos sénpri, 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 sénpri. I si N ka ta ganha dinheru ku el, N pode fla nhos di un fórma sustentável, pamodi nha prigisa, pamodi nha, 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 nha prigisa, nha, nha lexu, nha dexa pa dipôs. Pamodi si N kria, akredita, si N krê, si N krê nau. Si N didika, ya, si N didika N ta konsigi. I bo tanbe na bus projetus, na kuzas ku ta faze, si bu didika, si bu akredita, bu ta txiga. Sa ntende? Nton es kanal é un forma di insentiva tanbe pesoas i da mural pa pesoas alkansa ses objetivu na ses projetus. Ka inporta kal, ka inporta u ki bu ta faze, ka inporta ária ki bu ta sta nel. Sa ntende? Primeramenti bu ten ki akredita na bo i i bu poi bu akredita en prova ma ten un sonhu e ta txeu detadu na kama, ma pa realiza Bu ten ki labanta di kama. Ya? Ok. Uh, Berdiano, dja bu fogo na floresta di Amazônia. Epá, bu sabe, só hoje quem sa ta consegui saber dessa notícia que sa ta passa na timeline, sa entende? Ah, é, é triste, a Amazônia, que pode fogo. Un di kes poténsia grandi en termus pa Brazil non só pa mundu nu jeral é txeu inportanti i si kontise isu é tristi é di lamenta nu ka kuzê ki nu ta faze nu ka sabe talvez reza sa ntende é txeu é txeu di lamenta. Ruben fla parabéns talvez el sta fla parabéns pa 20 mil inskritus Siqueira fla ya talentu el tene pa pega nbrulha num presenti sima el fala ta akompa li di PT akompanha li di PT ya Siqueira sempre bom sabe ma nhos ta insentiva talentus kriolus é sempre bom sabe ma nhos sta la ta da moral i ta sigi ta djuda propaga i promove bu sta ntende pamodi nos é úniku reprezentanti di nos mé bu sta ntende óki nu ta fla di nos mé di nos komunidadi di nos língua di di u ki ta abranjinu nos kultura bu sta ntende nos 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 forma di ser i star é nos ki ta reprezenta ma te mi N pode ka sabe kanta mas N pode partilha un kantor i faze-l ser konxidu eu N ta faze bu sta ntende i N sabe ma divulgandu el N sta ta divulga nha kultura ate nton el ta ten un el ta ten un el ta ten un ritornu abrangenti ki nen nu ka ta sabe i nen di si dimenson nu ka ta konsigi kalkula ate alvês un sinplis jestu el ta ten un ritornu mutu más grandi kila ki nu ten ki sabe. Di Guta Ramos É modi, é modi Karaganha sta pa li Karanganha sta pa li É modi Ramos, tudu bon? Ser ben-vindu a live Dja un bo entra logu ta da un é modi Kontinua ta komenta, kontinua ta da insentivu Ya, mi sta li pa N fla nhos, ma N ten sodadi nhos Ken ki sta ta txiga so gosi Ya, dja N sai pamodi Poi dura N ka sta li ta interaji ku nhos. Ma fazer o quê? Nton da fala, da fala. Txiga. Então, quem vai ser o próximo a comentar? Quem vai ser o próximo a comentar? Pessoal, e também nhos pode estar aberto para fazer perguntas, nhos sugestões, ok? De coisas que nhos quer falar. Esse li é um live descontraído, você entende? Só um põe título, não tem saudade nhos, para nhos oi manda xinti faita de nhos, cima também xinti di alguns kontiúdu ki N tinha ábitu di trazeba, novidadi kriolu, ten novidadi kriolu, ten talentus fora di palku, ten ten várius, ten biografias. Siqueira fla, Ya, rap kriolu é bué forti na Portugal, so ki não chega em Cabo Verde se es ka ta uni y es ka ta juga na Cabo Verde. União é sempre importante, né? Cada um ta kre faze di sel, mas ora si nu panha pa nu uni, pa nu kontribui pa dizenvolvimentu, kuzas ta fika más forti y nu ta atinji más, sa ntende? Más objetivus. Ramos fla sempri sempri desdi kómikus pensamentu é un kuza pensante. Ok, ya, realmenti foi la kuazi ki N kumesa ta interage ku pesoas na 2011 pa aí ki nu lansa Kómikus Tarrafal na YouTube, foi na kel kanal li. I oji Kómikus Tarrafal dja ganha un dinamismu i un dinámika i un fórmula mutu más profisional en termus di imajen, kualidadi di son, atoris. Nu ivului txeu, nu amadurese txeu. Sa ntende? Nhos pode odja na últimus prizidenti ka sta, sta li tanbe, ok. Un série, é difísil imajina nos nu faze un série na Kabu Verdi di forma indipendenti, sa ntende? Epá, N ta atxa ma ma dja nu faze txeu, dja nu da txeu kontributu, sa ntende? Grasas a nhos ki ta rekonhese isu, ki ta partilha nos trabadju, ki ta komenta, ki ta da-nu kel insentivu pa nu faze kada bês más, ô nau? É isu aí. Elton, ómi, nhu sta perdidu. Ô nau, Elton, pur isu ki N fla, N ten sodadi nhos, N sta perdidu, N sabe disu. Puxa-m orédja más, ken sabe kuandu más nhos puxa-m orédja, más N ta ten konsiénsia ma N ka debe fika tãu ténpu na off, ok? Ma é inpurtanti otora tanbe da off pa pa faze un refujiu, bu sta ntende? I i i kaba oji N sta ta odjaba alguns vídius ki N fazeba a mezis atras até i N atxa-l interesanti, N atxa txeu inpurtanti até I nton isu ta motiva-m i ta fla, Nilton, bu ka debe para, pamodi é un kontiúdu, pesoas sta ta spera bu kontiúdu, kre kel kontiúdu la. Dipôs di mi dja surji txeu youtuber, dja N odja txeu kabuverdianus ta faze vídiu na youtube, isu é mutu bon, sa ntende? N gosta bastanti disu, des dinâmika, i mi N ta kridita ma nu ta ben toma kónta disu, ô nton nu ta txiga pértu, sa ntende? Nu ta ta ben ten kada bês más. I nha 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 konsedju. Oi. Liana fla-m pa N tinha pa ba kunpra kuza di pa faze sprageti. Sprageti? Pa faze dinheru, não pa sprageti. Não, pa pa faze sprageti. Uhum. Panha kel kuza la. Tra komputador la son. Uhum. Poi na kama. Panha kuza grandi la, bu poi na kama. Panha kel pikinoti la bu traze-m. Toma. Ele ta txiga. Pergunta-l. Ya pesoal. Omi sta perdidu. Ya Suzy dja N fala sobri isu. Suzy no Elton, Suzy fla bu teni kuantus anu? Ami N teni kuazi 30 anu, kuazi 30 anu mesmu, kuazi mesmu. Vieira fla, oi Anilton, forti sodadi, credo, mi na mi teni sodadi tambe Cleise, si bu teni imajina mi, mi N teni bu frenti. I nes diretu la di inisiu bu pode odja kuzê ki N fala dipôs. Ok, tirmina bu ta oi di novu, ok? Siqueira fla, sugestons di vídiu, melhor rapper di kada ilha ou com mais potencial. Kel é un vídiu ki provavelmenti N pode faze sen, ok? Uh, Siqueira, talvez é difícil asesu a dadus. Ah, realmenti bu ten razon, pamo pa tudu ilha é difísil. Mi N ten konhisimentu di rap di Ilha di Santiagu, alguns disenti, dja N ten kontatu di rap di tipu di Fogu, di alguns di Maiu, bu sta ntende? N sabe di kes otus ilha, N ten pur izénplu di Sintanton, Puva, ten un gaju la muitu bon ki N ta sigi txeu, mo ki é si nomi?